Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. Today we will be talking on edema, also called as swelling in the leg. Ami khan logote aji kobole laga tu ase edema koi etu ke, aro etu tu theng phulia laga na. Ajikali saile tu bishi manu etu theng swell kurna ahi jai na, swell hui jai, theng phuli jai etu theng tu. Duita bi left right bi enaka tai nijor swell kure. To etu ki ase aro kile enaka olai de, aro etu khan tu kinaka moikhan check kuribo lage, etu bishi common ase. Etu karne kata ekta para etu laga olop kobole mon ase. When we say edema, it is when the fluid that is supposed to be inside the blood vessel gets transferred out of the blood vessels and enters into the surrounding tissue, or retention of fluid within the body tissue. Etu ase edema tu na. Moikhan la etu blood vessel thake, khun bira la rusi te, tate fluid thake tu, pani thake tu, ketia etu khun la rusi te para olai kena bahar tissues khan te jabo na, gao te jabo, etu ke moikhan edema ena koi. Etu para pani jama kura laga na, in short, bottom te ketia pani bishi jama kuribo, etu para olai dia laga ekta ase etu edema tu. Aro etu tu ase enaka theng khan enaka phuli jabo. Aro moikhan etu how do we diagnose kurishe koile tu, moikhan etu diagnose tu moikhan laga thumb para bi eni ena press hoishe koile tu, press hoi kena charishe koile tu, etu pitting type of edema ena koi na. Moikhan ketia release hobo, moikhan la anguli laga etu thumb impression tu thake tu, etu phulia laga opor te press kurina charishe koile na, still etu moikhan la thumb impression tu thake. Etu ase edema. To etu ase, kunuba healthy persons khan, obviously moikhan mustu thaka khan tu mustu thake hoile bi phulia la aro mustu tu alag alag ase na. Moikhan etu thumb impression para enaka chui kena release kurile tu still ami khan la impression tu thaki thakibo. Etu tu moikhan edema ase koina kobole paribo. To etu edema tu kun khan age factor, kun khan ke bishi wala risk ki ase koile tu, commonly moikhan saishe koile tu elderly na, aging 45 plus or 40 plus khan ke he bishi lage, hoile bi underlying causes khan thake na, bimar alag alag khan olaishe koile bi enaka edema tu olabole chances ase. Example, liver disease nishina, kidney disease, when you have diabetes, high blood pressure, congestive heart disease khan, if you have anemia, gao te khun komti thakile, or during any blood clot or infection, etu nishina, or prolonged sitting, prolonged standing, lamba lamba khara kurile bi, buhile bi, aging, bura wala hoi kena jai time te bi enaka swelling tu ahi jai gao te. Aro obesity, apuni bishi mustu thakishe koile bi gao te edema tu olai. Lamba dawai khai na ase koile bi side effect kurna medication laga, etu la bi enaka olabole chance ase. Poor circulation, apuni la gao te blood circulation tu bishi poor thakile bi enaka olai dibo edema tu. Infection, ketiaba tu infection khan thakile bi enaka olai. To moikhan kinaka manage kuribo lage na? Ami khan ena theng khan phuli kena ase koile to moikhan doctor logote jai kena treatment sabo lage. Hoile bi ami khan bi ghor te kunuba management responsibility tu moikhan nijor bi lobo lage. Kile mane koa nishina etu high BP khan para olai de, to moikhan para tak gao te extra salt na nimok khan extra nakhabo lage, para tak reduce kuribo lage. Aro diabetes ase koile tu moikhan nijor etu sugar tu komti kuribole gao te try kuribo lage na, mitha jinis khan eman nakhabo lage. Aro para tak ami khan bohi time te theng khan phuli kena ase koile tu olop elevate kurina bohibi, olop stool khan te theng tu uthai kena bohibi, hoile bi enaka pressure di kena lamba nabohibo lage na, against the gravity rakhibo lage, para tak olop uthai kena rakhibo lage theng khan tu. Aro ami khan ki kha lua bi ami khan para tak hushiar kuribo lage. Aro etu logote pressure bi olop moikhan nijor para bi sabo lage na, check kuribo lage. Aro most importantly, weight loss, ami khan etu obesity para bi enaka hoi de, etu karne ami khan la weight tu bi olop, ojon tu bi olop komti kuribole para tak try kuribole lage. Etu ami khan dawai logote bi etu khan ami khan etu nijor para ki pare etu khan tu para tak enaka ami khan para manage kurile edema tu along with the treatment ami khan nijor para bi enaka manage kurile jaldi bhal hoi jabo. Theng swell kura tu na, swelling of leg, pedal edema enaka bi koi. To etu khan nishina treat kuribole homeopathy te moikhan apuni khan laga etu lab test khan kuri kena blood khan test kuribo aro underlying cause hisab te apuni la etu ki para olai de etu laga sai kena most common, moikhan etu symptomatic treatment shuru kuribo, aro homeopathy te moikhan etu khan nishina karne moikhan alag alag bhal bhal ase. Hoile bi koa nishina kiba olai de apuni tu lab laga test report tu sai kena hi dibo. Aro eneka khan te moikhan bhal dawai khan ase, like moikhan Berberis vulgaris, Calcarea fluorica, Calcarea carb, Urtica urens, eneka alag alag ase. To apuni ke ki problem para, ki laga issue para apuni la theng eneka phuli, etu sai kena apuni laga result hisab te symptomatically apuni ke, apuni la sign and symptoms hisab te etu di kena jabo. Eneka apuni edema kurina thakishe koile tu ghor te hi nabohibi, jaldi doctor ke bisari kena ahibi na. Ketiaba tu apuni olop heart khan la problem para ase koile tu olop risky situation, emergency cases ulai jai na, etu karne ghor te nabohi kena para tak hospital doctor khan bisarile bishi bhal hobo. Nijor para bi manage kuribi na, nimuk khan komti kuribole laga aro theng khan olop uthai kena bohibo aro lamba lamba nabohibo aro lamba lamba bi khara nakuribo, olop lay down kuribo, eneka kuribi. Diuretics bi khabole paribo na. To eneka khan apuni manage kurile bishi bhal hobo. So to take care of your health. Thank you.